Rimchaksoa sakantikon angni biming Isil Kamsangma ong·a, na·song RS Remix TV. Da·o ian Lalbagh Botanical Garden vlog video. Ni sakantian angni video-ko chakchikgija niangpachina anga mol·molatenga. An·ching jojo niangna hai. Engineer babu shopping ka·na re·baa Bangalore-ona. Chennai-ni engineer babu. An·seng da·alde biade. Da·al salsa roanggen bia. Let's go. Let's go nak. Yo. Maiko second ma? नहीं, अभी नहीं, बाद में। बाद में ना? पिछले टाइम हम लोग भुट्टा नहीं खाए थे ना? Corn, corn. Oe, an·ching popcorn cha·achim, popcorn. Wow, yahoo, roramgen hai. Hi, Mama. I got, man. You got. Wow. अरे, इधर पीछे वाला, पीछे वाला खींच रहे होंगे यार, पीछे वाला लेके। मेरा दोस्त फोटो खींच यार। इधर देख। Look at man, in my eye. ये, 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 ये। Da·alo chinga Bangalore Botanical Garden roenga. Ian city-ni ning·ao ong·a, sakantian re·bae nina gita man·gen, aro dal·dala bolrang donga, aro nike lake-rang donga, aro dingtang dingtang niani nikanirang an·sengbea, sakantian re·bae nina gita man·gen. Angni video-ko niangchina sakantikon mol·mola. मजाक नहीं, बच्चे लोग, मजाक नहीं, मजाक नहीं, फोटो खींच रहे हैं। मजाक नहीं, मजाक नहीं। वाह। Kusi ong·e makgrirangba rotokenga. Bisong manderangming namen melia. Aro bisong cha·ani on·ode manderangni japanikoba salseke, salseke cha·angaigen bisongde. Namen Lalbagh Botanical Garden-o bang·a makgrirang. Makgrirangan bang·bata. Te·rikrang on·ode bisong te·rikrangkoba cha·gen. Ian lake ong·a. Making a vlog, isn't it? Yes. And what are you telling about this place to people? Ian Lalbagh Lake ong·a. Uno na·tokrangba donga bang·a aro chipu chonchongiparangba donga, nikna gita man·gen. Da·alde bisong namen photo ka·e busy ong·tokenga. Wa·ao do·o, do·gam dotbae dongbao ka·engachim. Man·rikaankon. Mat. Ua chola gitchak gangipa uan Uttar Pradeshni ong·a. Chola gitchak gangipa aro ua topi gangipa iamrangsa. Da·o bisong namen photo sile sile ka·enga, photo ka·na gisik nangtokenga. Uan ian iam ong·a. Photo ka·na namen gisik nange da·alde Lalbaghko. Anga an·tangde vlog video busy ong·aijok, an·tangni dutio. Aro an·ching da·o aro kosakchi re·angkuena. Bridge-ona re·angen an·ching vlog video ka·achim delete ong·atasimengjok. ये सब फेसबुक में जाएगा यार। Ini ka·tenga ronga. Where you find lot of monkeys around here. Da·o English aganatbade anga ong·ja, iamrangsa agatenga, bia Bangalore re·bae A·chik ku·sikkon gualaijokna. English ra·engjok, maiko agangen. Ia da·o nikenggipan Lalbagh Bridge ong·a. Uan namen chona, uan 60 ba 70 meter-rang ong·gen. Ia Lalbaghko napna sakprako 21-san ra·enga. Na·song basakobarang aratong ong·ode napna gita man·aigen, an·senga namen. Uan da·o nikenga. Fish. क्या नाम है यार, मैं भूल जाता हूँ तुम्हारा यार। Yum, yum. Ian da·o nikenggipa bipangni bite ong·a. Uko mandeba cha·na gita man·aia. Namen silbea ia. Gue dake nika ia. Indiba uan gue ong·jasa. Namen dal·bea. Gipak sokja. Uni ja·tingko gipak ong·ode. Iam ga·suenga photo ka·a. Iao ga·suenga bide. Ia photographer-an neng·angpilengjok, neng·e kae man·enga beba. Ia matna al namanigimin me·rakko ra·china anga nang·ko aganachim. Nan gong·ja. Ia matrang bang·bea. Garo Hills-o donggipa gita mat gitchake dal·gipa ong·ja, niba chonchongipa, niba nina namen nitobea. Matrangba namen roa, a·ao roa bisong, aro boloba gadoe roa. Nikna gita man·gen. Chonchona. Diba namen an·sengata biaprangko, matrang donganichiba. Nisogipa sakantikon mitela ia vlog video-ko nianganigimin. Ian skanggipa vlog ong·a, an·ching gnigipa vlog video-ko niangskana.